Hay desviación en el puente Gerald Desmond debido a que la conexión entre Ocean Boulevard, dirección oeste, y la autopista 710 está permanentemente cerrada. Automovilistas proveniendo de Terminal Island en dirección a la autopista 710, dirección norte, deberán seguir las señales de desviación. Al llegar al semáforo, tendrán que doblar a la izquierda en Pico Boulevard, seguir norte sobre Pico por media milla y doblar a la izquierda al llegar a la rampa de ingreso de la calle 9 para entrar a la autopista 710, dirección norte. Para más información, vea la página de internet.